Zesumme mam Chris Clees a sengem Team vun der NBE hunn d'Kanner vu Biissen sech op eng spannend Entdeckungsrees duerch hir eege Gemeng gemaach. 4 Deeg an 3 Nuechte ware si mat Kaart a Kompass ënnerwee. Den éischten Dag gung et erop bäi de Permakulturgaart vu Legumina, wou si selwer frëscht Geméis erausgeholl an domadder gekacht hunn a fir d'éischt Kéier hir Zelter opgeriicht hunn. Den Dag dono sinn si weidergaange Richtung Gäischbësch. Den zoustännegte Fierschter Serge huet de Kanner de Bëschkierfecht Gäisch gewisen an erkläert. D'Kanner ware ganz interesséiert wat dësen awer delikaten Thema ugeet. Selwer konnten si dann och bëssi Sand streeën. Duerno ass d'Rees mam Kompass weidergaangen. D'Kanner hu missen hiren nächste Camp fannen, wou si hir Zelter konnten opschloen. Holz siche goen an als Team zesumme Feier maachen an d'Iesse virbereeden, dat mécht Spaass. No sou engem Dag freet een sech dann och fir owes der Natur nozelauschteren a fir anzeschlofen. Den Dag duerno si si op d'Biisser Weiere gaangen an hunn d'Waasserdéiere studéiert a waren iwwerrascht, wéi vill voller Liewen esou ee Weier ka sinn a wéi wichteg et ass, esou ee Liewensraum ze schützen. De leschten Dag huet déi gemeinsam Rees d'Kanner duerch Biisse selwer gefouert. Mat Hëllef vun historesche Fotoen hunn d'Kanner erausfonnt, wéi d'Haiser fréier an haut ausgesinn hunn. Zum Schluss dierf natierlech och ee Besuch beim Buergermeeschter net feelen. Vum Gemengepapp kruten si nämlech vill interessant Fakten iwwer Biisse mat op de Wee. Kenn deng Gemeng verbënnt Abenteuer, Beweegung a Léieren duerch Erliewen. Biisse gëtt esou zu enger Plaz, déi d'Kanner net nëmme kennen, mee och gär hunn a wou si erliewen, wat et heescht, Deel vun enger Gemeinschaft ze sinn.